Nyob zoo sawv ntxov rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no hnov tau tias nyuaj nyuaj siab thiab kho kho siab kawg nkaus li, thiaj li xav tias muab lub sij hawm tawm tuaj mus lab npais a loos ib pliag zog rau mam li mus nram caj hauj lwm. Zaum no tuaj zaum ib leeg ntawm no xwb. Sab tim no yog sab Thaib na, sab kuv nyob no yog sab niag av Nplog. Kho siab kawg nkaus li na, ib leeg xwb. Niaj hnub mus hauj lwm xwb ces tsis muaj sij hawm vaaj li, thiaj xav tias hnub no muaj sij hawm coj tuaj mus zaum ib pliag lam cua thiab no ces thiaj li los nyob qhov no ua si ib pliag zog mam li mus nram chaw hauj lwm. Tej qhov chaw zoo zoo nkauj thiab kho kho siab li no mas yog tias muaj ib tug nrog nraim yus los yog tias nyob ntawm yus lub sab mas ntshe yuav ua rau lub ntiaj teb no tsis nco qab txhob txhawj txog txoj kev lwj siab, yuav ua rau yus tsis nco qab txog hais tias lub neej yav tag los thiab lub neej tom ntej yuav muaj txoj kev kub ntxhov los yog txoj kev nyuaj siab los nyob rau hauv yus lub neej. Tiam sis txawm li cas los txaus siab rau yam hmo hnub no thiab yus yuav tsum tau ntseeg yus tus kheej kom zoo tshaj qub, kom thiaj cia siab tias ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Txawm tias ib leeg nyob rau ib qho los yog hais tias nyias muaj nyias lub hom phiaj mas thov kom nyias rau siab npaj rau nyias lub hom phiaj, es seb muaj ib hnub twg peb txhua leej txhua tus nyias puas mus txog nyias txoj kev poob suav.